Tere tulemast kuulama Toila podcasti. Toila podcastide raames suhtleme me meie enda kogukonna inimestega. Ikka selleks, et neid teile veidi lähemalt tutvustada ja kuulata, mis inimestega päriselt tegu on. Ma luban, et on oodata ka põnevaid üllatuskülalisi. Mina olen Kaisa Pukk ja olen Toila valla kultuurijuht. Ma olen kindel, et selline vanakooli stiilis raadiosaade on väga hea viis erinevaid inimesi teile lähemalt tutvustada. Ja nüüd tuleb üks üleskutse noortele. Palun salvestage selle raadiosaate link oma vanemate ja vanavanemate nutiseadmetesse, et neil oleks ta lihtne üles leida. Niimoodi aitate meil jõuda ka nende inimesteni, kes igapäevaselt aktiivselt sotsiaalmeediat ei kasuta, aga kelleni meie tahaksime väga jõuda. See on Toila valla podcastide sari Toila valla inimestele. Soovin teile mõnusat kuulamist. Täna minu vestluspartneriks Toila noormees Aab Tepper, kes on Eesti Kunstiakadeemia fotograafiosakonna magistrant, mitmed tegelate audio, foto ja videoprojektide autor ka siin Toilas ja täna filmiarhiivi juhtiv spetsialist. Tere, Aab! Tere! Tead, täna on teist korda järjest, kui ma teen podcast inimesega, kelle südame on võitnud fotograafia pildid. Et eelmine podcast oli Erika Kruubiga, kes on nii-öelda amatöör loodusfotograaf. Ja noh, selles mõttes teie, ma arvan, et podcastid ei ole üldse võrreldavad. Ainuke sarnas on see, et teil on südames suur kirg fotograafia vastu. Et muidu, ma arvan, on see, tänane podcast tuleb erinev nagu A ja O. Aga kuidas sul läheb? Mul läheb hästi, kiirelt. Huvitav on, aga meeldi valla siin. Tead, sul on väga omapärane nimi. Et kas sa tead, kus see pärit on? Vanemad on öelnud, et see tuleb Aab Uspenski nimest. Aga see on tõesti huvitav, sellepärast, et Eestis võib-olla nii väga ei mainita seda enam, aga näiteks Hollandisse ma näitust tegema väga ei tahaks minna, sellepärast, et Aab on otsatõlkes ahv. Aga üks naljakas jutt ka siia, et kui ma tulin varsti 8 aastat tagasi Toila valla tööle, siis ma olin kuulnud, et on Ipp ja ma olin kuulnud, et on Aab ja ma olin nagu väga kindel, et nad on vennad. Ja siis ma ühel hetkel nägin Ippi ja siis ma teisel hetkel nägin Aabi ja siis ma sain aru, et okei, et nendel vendadel on kahtlaselt suur vanusevahed, nad vist ikkagi ei ole vennad, aga seda nalja ma räägin päris tihti rohelisest kultuurnikust. Aga kuidas sa oma lapsepõlve meenutad? Nagu paljudki, ma arvan, väga hästi. Ja Toila podcastis siis Toila mängis väga suurt rolli selles. Et mina tegelikult, minu juured tegelikult ei olegi siit kandis pärit. Et mu vanemad tulid siia 90. algusel, 93 täpsemalt siis. Ja üks esimesi asju, mida ma välja ütlesin, vanemad on rääkinud mulle, et kui me autost välja ostasime, siis ma küsisin, kas ma olen metsa tulnud või. Aga kui vanas olid siis? 93, siis ma olin 2 aastaseks saanud. Mm. Et ema tuli siia tööle veterinaarina ja isa sai siis kalatööstusesse töökoha. Et see oli huvitav aeg ja me saime endale siia maja ja maja ümber oli tore üles kasvada. Aga kas sa tulid Viljandis siia? Jah, me juured on Viljandist pärit. Päris kaugele lähevad need. Ema poole pealt me oleme saanud kuni 16. sajandisse välja põhimõtteliselt. Ja meil on tegelikult siia mani väga sikka tihe side selle paigaga. Et see pole päris Viljandis, see on Viljandist umbes 10 kilsa väljas. On sikka koht nagu Metsküla. No siis ei saa ju öelda, et sa tulid nii-öelda linnast metsa. Sa tulid metsast uude metsa. Jah, mis on huvitav, sest tegelikult esimesed 2 aastat ma veetsin. Ma sündisin Viljandis sündisin, siis mu ema oli tudeng Tartus, siis ma olin temaga koos seal ja siis aasta elasin isegi Suure Jaanis, mis on ka Viljandi lähedal. Ja siis tulime Toilasse ja ma tulin Toilu lasteaeda. Aga kelleks sa väiksena saada tahtsid? See on huvitav. Mul meenub lapsepõlvest lasteaiast mingisugused pildid, kuidas mina ja mingisugune muu seltskond seisab reas ja igaüks meist on üks president. Et ma mäletan, ma olin võib-olla isegi Meri, aga kuna ma käisin emaga päris palju nii-öelda nendel veterinaar kutsetel kaasas, nägin seal igast huvitavaid asju, siis mingi hetk oli mõte saada isegi veterinaariks lapsena, aga eks ikka olid mingisugused muud huvid seal juures nagu politseid ja kõik, kes nad poistele
peale suruti, siis see tundus nagu huvitav. Aga kuidas sa meenutad kooliaega, et kogu kooliaeg on ju jäänud Toilasse? Jah, see mängis väga tugevat rolli minu üles kindlasti ja see kooli asukoht kindlasti, et see on siia maani kõige olulisem koht, ma arvan, minu jaoks. Jah, kooliajast on kindlasti kaks asja. Üks on see pargitee kindlasti, et seal sai igasugused vempe tehtud ja sõpradega oldud. Et tihti peale koduteed venisid mitme tunniseks. Kas nendes vempudes saab kõvadega rääkida ka täna või? Üks lugu on, et minu kallis klassijuhataja Margar Juhin meenutab seda ise kindlasti, kuidas mina ja Peep Elbaum, meie pinginaabrid sellel, tulime koolist koju ja see oli sükkene kevadine aeg, kus vesi vulises ja me alustasime seal pargi silla juurest sellist nagu tammi ehitamist. Väga tore tegu oli ja selle ajal, kui me seda ehitama hakkasime, siis Mare kõndis meist mööda, läks vist kuskile hambaarstile kuhugi. Ja kui ta kaks tundi hiljem meile uuesti sealt vastu tuli ja nägi, et me toimetseme, siis saatsime meid kiiresti koju, aga oli just meeles, et sükki lapselik, et lihtsalt toimetasid ja ajad aju kadus täiesti ära. Aga kool oli väike tegelikult, et mul suure kooli kogemust ei olegi tegelikult, aga meenub ikkagi see, et sellised nagu toetavad seltskonnad olid, ja eks kindlasti olid igal ööl oma kogemused sealt ja aga sellised, meil oli üsna väike klass altklassides ja pärast altklasse tuli voka inimestega kokku meil kaks klassi, et see oli ka jälle huvitav, aga kindlasti mis seostub koolieluga on korvpall ja sport ja Ipp Lamp ka siin, kes meid suurte korvpalli kutsus ja meid seda õpetas. Et see nagu seltskond siiamaani on tegelikult nagu pere ja see selline kogukondlik nagu tegevus spordi ümber on minu arust väga eriline, eriti sellise väikse koha puhul, et olles Tallinnas, siis sellised nagu kogukondi on vähem ja kui Toilas Vokas on mingi korvpalli mäng, siis on alati on väga palju inimesi kohal ja selline nagu ühe koha vaimsus on nagu olemas, et see on huvitav. Kas keegi koolis oli veel peale IPi eeskujuks? Kindlasti oli, et esimene inimene, keda mainisin, oli kindlasti Margar Juhin, kes oli suur figuur. Ipp siis kindlasti kandis meid sporditeel, aga peagi mõtlema nüüd. Neid inimesi on kindlasti palju, lihtsalt on raske kidagi kindlalt nagu välja tuua praegu. Peab nendesse mälestusse kuidagi sukelduma. Et Väino Aul kindlasti üks inimene, keda ma tooks välja, sellepärast, et tänu Väino Aulile, tema nagu võimendas minu fotograafi huvi kindlasti, et see oli vist gümnaasiumi alguses, kui me hakkasime temaga koos koolitornis fotoringi tegema, et ta oli, andis meil üsna vabad käed, aga see oli selline tore koht, kus pärast nagu pärast nii-öelda koolitunde minna ja Väinuga arutada ja fotograafiaga katsetada ja see oli minu jaoks hästi huvitav aeg, sellepärast, et kuigi sport nagu ja korvpall nagu mängisid väga tähtsat rolli minu elus, siis mingi hetk põhikooli lõpus mul tekis võib-olla üleküllastus sellest ja võib-olla oligi selline periood, kus olid puberteediealine ja tahtsid midagi nagu ise enda jaoks otsida, mis ei ole nagu meeskonna sportiga seotud. Et ma hakkasin pargiteid üksinda läbima päris aktiivselt ja fotograafiaga kasvatama ja Väino kindlasti oli suur nagu toetaja seal juures. Aga mis emotsioone kunstitund tekitas? See on huvitav. Sellepärast, et kunsti kui sellisega ma osatelis väga palju oma Toila kooliteed nagu ise ostanud. Sellepärast, et kunsti juurde tegelikult ma jõudsin pärast gümnaasiumit, aga ma algklassides isegi käisin paaris kunstiringis ja kunstitunnid põhikooli ja gümnaasiumi ajal. See on huvitav, et kuna see teema võib-olla mind nii väga palju kõnetanud selle ajal, siis ma mäletan, et tunnid läksid kiiresti. Aga gümnaasiumis, kui hakati juba kunsti ajaloost rääkima, siis oli päris huvitav. Et see sisuline osa mind on alati rohkem kõnetanud kui vorm, ütleme niimoodi.
Aga tulles tagasi korvpalli juurde, siis kas millal viimati korvpalli mängisid? Nüüd on sellest natukene kauem aega möödas, sest noh, kindlasti korona on siin vahel ja mul on ka jalavigastus. Siis ma arvan, et see oli 2019 lõpp mingisuguses perioodis, just enne koronat. Ja võistlustasandil ma ei ole tegelikult päris pikalt mänginud, aga... Tahaksid? Noh, eks ikka tahaks, kuna see selline nagu tung on alati juures, et nagu korvpalli vaadata on tore, aga mängida on teine tera. Aga pigem ma arvan, et need sellised võistluspäevad on minu seljad, aga võib-olla harrastajana 30-tes ma mängin edasi veel. Aga kuidas sa täna vaatad tagasi sellele, et sul oli võimalus üles kasvada Toilas? Ma arvan, et see oli väga suur privileeg, sest noh, siin on jälle mitu elementi. Üks selles on kindlasti see looduslik keskkond. See koolitee, ma arvan, on vaieldamatult üks nagu parimaid kooliteid üldse. Et sa said läbida enne kooli minekut sellise meditatiivse teekonna, et jõuda klassi ja võib-olla see kindlasti aitas sind oma mõtteid natuke tühjendada või koondada isegi. Vahest isegi sõnade tõid pähe õpitud. Huvitav, kas Toila lapsed olid rahulikumad kui Voka lapsed, kes tulevad bussiga kooli ette? Ma ei teagi, ma ei oska seda neid paralleele väga tuua, sest ma kahjuks olin väga sükkene tubli iline. Jäid unelema seda. Ma jäin väga tihti unelema ja Peebuga kahekesi tulles me jäime arutama ja unelema ja väga tihti sai kahjuks hiljaks jäädud, et selline stiilne ilinemine oli kahjuks trendikas mul. Mis tal see vabandus oli, kui te klassi sisse asusite? Oh, neid oli mitmeid kindlasti. Aga ma arvan, et see lõpuks oli lihtsalt õlgade kehitamine ja ikka vahepeal IP oli meil vastas ka, et see distsiplineeris tegelikult päris palju. Et IP oli tegelikult koolis nagu teine isa, et selline tugev autoriteet ja et kui tunni ajal midagi valesti tegid, siis olid kindel, et IP võib sind kutsuda enda juurde ja distsiplineerida sind ja lihtsalt laua taha kutsuda juttu ajada, aga nii, ütleme nii. Kas sa ütled täna enda kohta, et sa oled kunstnik? Ja mida tähendab üldse aastal 2021 olla kunstnik Eestis? See on huvitav teema, sellepärast, et mul on kunstiharidus ja ma kindlasti peaks ka ennast kunstnikuks, aga võib-olla tihti peal ma defineerin ennast rohkem mingisuguse kriitilise agendina, kes leiab mingi huvitava teema ja adresseerib seda ja tihti peale selleks nagu vormiks on selline loominguline protsess ja kas siis näitus või siis mingisugune sündmus. Aga ma arvan, et tänapäeval selline kunstnik, keda mina esindan pigem, ei ole enam selline romantiline figuur, kes oma stuudios selliseid ülitis loob ja siis neid maailmale näitab, vaid need inimesed on ikkagi rohkem, kes on sellise nagu uurimisliku tegevusega, et nad on sellised kunstnik uurijad, kunstnik teadlased isegi, kes siis töötavad tihti peale ka teadlastega koos ja erinevate teiste kultuuriväljadega. Ja see on selline rohkem selline sotsiaalne töö, ma ütleks. Kuigi on palju siis, kes oma nagu stuudiates toimetavad, aga ma arvan, jah, see koolkond, keda mina nagu esindan, on need, kes tegelevad sellise uurimustööga. Ja siis alati see ruum, kus see näitus toimub, noh, tehakse palju galeriides näitusi, aga paljud kunstnikud otsivad sellist nagu kohaspetsiifilist lähenemist, kus nagu, et ei ole tähtis ainult see, et kuidas see teos sellises valges keskkonnas kõnetab, vaid kuidas see keskkond ise ka vaatajad kõnetab. Et paljud minu enda tööd ongi sellised nagu kohaspetsiifilised, mis sõltuvad sellest ruumist, kuhu nad on loodud ja see ruum kõnetab seal väga palju juurde. Kas tegelikult siis kunstnik on ju üks kõik keegi, kes loob midagi? Ma ei tea, ma olen hästi ettevaatlik definitsioonidega. Et millal ma olen kunstnik? Noh, meil on Instagram ja noh, ma olen päris palju uurinud amatöörfotograafiat näiteks. Et kui fotograafia sündis, siis meil olid professionaalsed fotograafid, kes sellega raha teenisid.
siis kui see nagu see meedium muutus demokraatlikumaks, siis meil tekisid amatöörfotograafid, inimesed, kes said katsetada. Ja 20. sajandi alguses siis jõudis see kaamera nagu sellise igapäeva inimese kätte ja hakkasid sellised perekondlikud jäädvustad sündima. Ja järgmine suur samm, mis kindlasti seal juhtus, oli sotsiaalmeedia ja fotograafia. Ja selles kontekstis saab kindlasti rääkida sellisest igapäeva fotograafist, kelle jaoks see fotoaparaat ja see kaamera seal telefonis, nad ei pea mõtlema enam selle peale, et see asja on olemas seal. Ja need inimesed, kes seal perioodil nüüd sündinud on, et see on huvitav, et meie nii-öelda selline visuaalne kirjaoskus tegelikult on väga palju arenenud, et need sellised erinevad filtrid või mingisugused huvitavad elementid seal juures, et me oskame üha oskuslikumalt neid rakendada, kui sajand tagasi oleks osanud näiteks, et see on huvitav selline fenomen, mida mulle meeldib uurida. Lihtne on midagi luua, aga kas sa alati oled selle juures kunstnik? Jah, see võib-olla ongi see, et nagu, mida sa teed selle loominguga, on ju. Et kas see on sul selleks, et like ja noh, et see oleks olemas selleks, et näha. Ja viimasel ajal eriti ja tegelikult need kujutised, mida me loome, need videod, mida me loome, on tegelikult loodud sellisteks affektideks, et need on selliseks kiireks reaktsiooniks, et eriti noh, nüüd Instagramis tegelikult on juba samm väike edasi tehtud sellise nagu TikToki poole, sellise liikuva pildimeediumi juurde, kus üks pilt enam võib-olla ei ole piisav inimestele kõnetamiseks, et katsetatakse selliste, noh, need on inimeste jaoks sellised nagu täiesti enestmõistetavad asjad, aga huvitav on seda uurida eriti sellise nagu audiovisuaal ajaloolises kontekstis. No sa juba rääkisid, kuidas sa fotograafani jõudsid, aga et millal sa jõudsid selleni, et sa võiksid seda ka minna õppima Eesti Kunstiakadeemiasse? Ja mis hetkel sa said aru, et see võib olla, see on ka tööalaselt see, mida sa tahaksid teha? See on väga huvitav, et nagu ma sul rääkisin, et fotograafia ma leidsin endale arvatavasti alles gümnaasiumis. Ja noh, ma ei pannud ka siis endale mingit survet, et teha kunsti sellest. Et see oli sikkine osa minu sellisest, nagu noh, park oli oluline minu jaoks. Pargi läbimisprotsessiks, vahest isegi võib-olla ettekäene, et minna parki ja läbida seda ruumi. Ja kui ma lõpetasin gümnaasiumi, siis noh, päris paljudele paljud inimesed pannakse kohe fakti, et nii, mine õpi midagi ja sa pead nüüd kohe otsustama, et sellest saab su töö. Mm-hmm. Ma arvan, et kui see gümnaasium lõppes ja ma vaatasin neid variante, mis mul olid, siis see kunst ja see fotograafia, noh, fotograafia kindlasti selle juures, ma hakkasin otsima erinevaid võimalusi. Esimesena ma vaatasin Tartusse, seal on Tartu kõrgem kunstikool. Ma proovisin sinna sisse saada. Sinna ma ei saanud sisse, sellepärast ma ei osanud joonistada. Ja see oli minu jaoks nagu huvitav nagu kogemus, sellepärast ma sain aru, et noh, visandamine on küll oluline, aga ma ei pea selleks oskama kohe joonistada ja maalida. Ja siis ma mõtlesin, et okei, et ma siis lähen proovin Tallinnasse ka sinna kunstiakadeemiasse, et vaatame, mis nad teevad seal. Ja sinna mind võeti vastu, küll selle hetkel tasulisele kohale. Aga mis valikud veel olid nende kõrval? Ma mõtlesin psühholoogia peale, seda ma ei saanud õppima. Siis ma mõtlesin minna ingliskeelt õppima. Aga kuna ma sain kunstiakadeemiast üsna selge vastuse ja see keskkond ja see kogukond seal ümber oli väga huvitav minu jaoks, näiteks minu esimene kursus koosas 8 inimesest ainult. Et selline väike keskkond ja osakond, mis on siia maani minu arust üks tugevamaid nii-öelda kunstiakadeemia osakondi, et seal ei nõutud sul kohe, et sa pead olema kunstnik või oskama maalida või noh, seal meile hakati rääkima kõigepealt üldse inimesest ja tema positsioonist ühiskonnas ja kapitalismist ja sellisest nagu ühiskonnakriitikast. Et teostani jõuti alles kursuse lõpus, et kuidagi tuli leida mingisugune teema, mis siin huvitas ja siis seda adresseerida loominguliselt. Ja mul on siia maani meeles, kuidas need hindamised toimusid, et meile 8 inimese hindamine ühel päeval võttis 8 tundi aega, sellepärast, et iga sellise teose juures siis toimusid pikad diskussioonid,
et see pani sind nagu, see treenis su nagu aju, ütleme nii. Argumenteerima. Just argumenteerima ja põhimõtteliselt selle arutelu lõpuks sa said aru, et see, mis ma tegin, ma oleks võinud ikkagi väga palju rohkem selle peale aega kulutada, väga palju versioone rohkem läbi mängida sellest. Et selline kriitiline tagaside, see oli tõesti selline väga hea trenn ja võib-olla korvpallist nagu tulles, siis nagu ma hakkasin seda väga hindama, et nagu see trenn viib tulemuseni. Ja sinna ma jäin kuni baka lõpuni. Ja baka lõpus siis tuli teha otsus, et kas minna kunsti edasi õppima või siis midagi muud õppima. Aga ma pöördusin uuesti sinna magistrisse. Ja magistrantuuris, mis juhtus, oli väga huvitav see, et meid oli siis 4 inimest magistrantuuris. Ja me alustasime sellist projektiruumi, sellist galeriipinda nimega Rundum. Et see oli siis reaktsiooniks sellisele olukorrale, kus kõik kunstnikud ja tudengid võistlevad siis ühtede galeriipinda nimel Tallinnas. Ja me nägime seda, et see nagu... Ma ei pea igakord poole aastat ootama, et oma näitus kuskil teha. Ja sellised nagu isetekkelised pinnad, neid ei olnud väga Tallinnas sel hetkel. Olid olnud mõned eeskujud ja me leidsime, et me võiks ise siis üks galeriipinna luua. Ja terve magistrantuuri perioodi aeg me tegime oma galeriid, korraldasime näituseid, käisime Peterburis näitus tegemas. Ja erinevad formaadid olid meil seal ja isegi Rundum jõudis toile ühe korra. Jõudis. Me jõuame sinna veel. Aga mis sa soovitad nendele noortele, kes võib-olla ei tea, mida üldse minna õppima või on ka valikute vahel? No, see on üsna keeruline teema, sest tõesti selline surve on peal kohe pärast gümnaasiumit, et võta nüüd ette midagi ja tee ja... Tegelikult valida on üldse suur privileeg, et paljud noored peavad ennast ise kohe toetama hakkama, et seal on lihtsalt paratamatus on ja siis tehakse kohe sellised praktilisemad valikud, praktilisemad õppeained, mida õppima minnakse. Et kui sul on see privileeg, siis võid isegi võtta aasta vabaks näiteks. Aga ma soovitan käia avatuste päevadel, et näha, mis nendes osakondades toimub. Et kui sind huvitab kunstis, siis EKAL on avatud uste päevad, on ka sellised eelkursused, mida ma soovitan proovida. Et need osakunnad üldse terve Eestis, kõikil Eestis on palju nagu avatumad. Et vend õpib mul näiteks TTÜ-s rakendusfüüsikat ja tal on väga huvitav seal, aga ta käis ka enne uurimas. Ja kui on võimalik siis suhelda nende inimestega, kes seda tööd juba teevad, mis sul huvi pakub. Et kui keegi on näiteks kunstist huvitatud, siis võib alati minu poole pöörduda. Et ma hea meelega annan tagasid ette. Aga kuidas sa jõudsid praeguse töökohani? See on ka huvitav. See oli 2016, kui ma sinna töökohta. Aga tuleb natuke tagasi minna, ma arvan. Et ma võtsin 2015 aastal otsuse minna praktikale Berliini ühte sellisesse kuraatori kollektiivi, kes töötasid hästi palju selliste ajalooliste narratiividega ja nende näitused tavaliselt sündisidki erinevatesse selliste ruumidesse, mis olid ajalooliselt laetud. Ja seal juures hakkas mind väga palju huvitama nagu ajalooline aspekt ja arhiivid ka. Et me käisime staaži arhiivides näiteks Berliinis ja see nagu oli väga muljetavaldav minu jaoks. Ja kui ma Eestisse tagasi jõudsin ja nägin, et arhiivis oli töökuulutus, siis ma algus natukene kõhklesin, sest ma teadsin, et ma olen veel koolis ja lõpetan tegelikult, mul on vaja teha lõputöö. Ja ütleme nii, et natukene mõtlesin, et kas see teema mind päriselt ka kõnetab. Aga tegelikult väga pikalt ei mõelnud, sellepärast, et Eeva Näripea, filmiarhiivi direktor, oli mul annud loenguid EKAS. Ja tema andis meile filmi ajalu loengut ja mul olid väga soojad mälestused sellest. Ja ma teadsin, et kui ma
kui ma ka arhiivi lähen, siis äkki on mul ka võimalus oma kunstipraktikat seal edasi teha. Ja viimase 5 aastaga, nüüd kui ma olen seal olnud, ongi sellist nagu 2 tugevat liini olnud. Et ma olen ühelt poolt teinud seal oma kunstipraktikat, mis on arhiivi teemadel. Ja arhiiv on seda väga soojalt vastu võtnud. Ja teiselt poolt mind väga huvitab ka arhiivitöö üldisemalt, et mida see tähendab ja kuidas selle põhjal erinevaid narratiive tegelikult luuakse. Ja töötan väga palju digiteerimisega ja see on ka tegelikult selline kultuuriline protsess, mida ma olen põhjalikult lahanud ja tegelikult arhiivist võib väga pikalt rääkida siin. Aga mis su töö ülesanded see on iga päev? Et mida su töö endas kujutab? Ameti nimetus on juhtivspetsialist. Jah, kui sa töötad riigisüsteemis, siis suuresti need nimetused on paika pannud selliste nagu spetsialistide järgi, et see on võib-olla hea viis, kuidas lihtsalt nagu, ma ei kõitagi, et demokraatlik seal olla. Aga sest see sõna juhtivspetsialist ei ütle mitte midagi tegelikult ja ma siia manni vahest naeran niimoodi väikselt pihku, et mis asi on juhtivspetsialist? No midagi sa seal juhid. Ja. Ma juhin peamiselt projekte. Et nagu ma rääksin, siis digiteerimine, et tegeleme palju digiteerimisega, seal vanade fotode digiteerimisega, et see on selline niši töö, ütleme nii. Seal on väga palju, see on väga, väga tugevasti seotud fotograafiaga, millegi uuesti jäädvustamine, vanade fotode ja negatiivide digiteerimine. Et filmiarhiivis ma juhin seda digiteerimise tehnilist poolt seal, fotode puhul, et kuidas me digiteerime, mis kaameratega me digiteerime, mis standardeid me kasutame. Ja ma olen väga palju õppinud seda viimase 5 aasta jooksul, sest sa lihtsalt ei lähe arhiivi vana hariduse pealt ja hakkad midagi tegema. Ja lisaks sellele ma juhin seal, meil on selline asja nagu fotoinfosüsteem, kus on üle 500 000 kujutise, Eesti kõige suurem fotoinfosüsteem. Selle arendust sisulise poole pealt, et töötame koos arhivaaride ja digiarhiiviga, et kuidas võiks välja näha tuleviku virtuaalarhiiv, sest me peame siin kaasas käima erinevate sotsiaalmeedia platformidega ja olema ka atraktiivne inimeste jaoks, kes ei tea, et sõike asi nagu filmiarhiiv olemas on näiteks või rahvusarhiiv üldse. Et see oleks kutsuv ja samas ka uurijatele väga, väga hea tööriist. Ja lisaks sellele viimased 3 aastat nüüd ma olen juhtinud ühte suurt projekti, mis on koostöös Kultuuriministeeriumiga. Et on selline suur asi nagu massdigiteerimise kava, milles on siis 9 erinevat pärandiliiki. On esemed, on dokumendid, on fotod, on film. On veel rohkem neid, kohe ei tule kõik pähe, aga mind kutsuti siis seda fotoprojekti juhtima. Ja see tähendas siis seda, et ma pidin põhimõtteliselt koostama selle projekti kuidagi, leidma fotot, mida digiteerida. Ja see tähendas siis 2 aasta jooksul erinevate muuseumite arhiivide käimist, nende fotokogude hindamist, kaardistamist. Ja 2020 aastaks oli see kaardistus tehtud ja siis järgnes sellele hankeprotsess ja sellest aastast siis on digiteeritud tänaseni tegelikult, eile sai just digiteerimine läbi, 100 000 fotokujutist, nendest siis 35 000 klaasnegatiivi ja 65 000 filminegatiivi ja 22 Eesti mäluosutusest siis, et meil on suured mäluosutused, meil on ERM, KUMU, meil on, kui ma mõtlen just suuremaid, rahvusarhiiv, meie kogu on seal, kui ma võtaks nimekirja lahti, see tuleks väga ludinalt, aga on ka väiksed muuseumid, kus töötavad ainult paar inimest, et nendega on väga meeldiv koostööd teha ja näiteks Ida-Virumaalt meil on Virumaa muuseum, meil on Narva muuseum, siis meil on igast Eesti nurgast, meil on Valga muuseum ja digiteerimine on üks osa sellest, et osa oli materjali ettevalmistus, näiteks klaasnegatiive tuli puhastada, et klaasnegatiiv on üldse see huvitav artefakt, mis võib-olla noortemal inimestele mitte midagi ütle, aga enne filminegatiive olid meil klaasnegatiivid, klaasitükkidele negatiivid
ja see on peamiselt siis eelmise sajandi alguse ja üle-eelmise sajandi lõpu materjal. Et väga siuke rariteetne materjal, mis siis väga hästi nagu näitab seda Eesti kogemust eelmise sajandi alguses. Ja seda materjali tuli ette valmistada, siis järgnes selle digiteerimine, siis ka kirjeldamisprotsess ja järgmise aasta keskpaigaks peaks kõik valmis olema, kujutised käes ja kujutised erinevates andmebaasides üleval ja siis me saame ka publiku poole pöörduda selle materjaliga. Kui me räägime nüüd nendest fotodest, mis arhiivis on, siis mis see kõige vanim foto on? Ma tean seda, et meil filmiarhiivis ei ole siukest nagu, et meil on kõige vanem foto Eestis kindlasti. Meil on selline koht nagu fotomuuseum ka Tallinnas, kus on kindlasti dageerotüüpe. Ehk siis dageerotüüp oli selline esimene fotomeedium tegelikult. Üsna selline mürgine keemiline protsess hõbeplaadil, mis siis loodi fotograafi leiutamisega 1830. Lõpus. Ja ma tean, et meil Eestis on dageerotüüpe ka ja meil arhiivis peaks olema vist ainult paar tükki sellisest fotograafia sünniaja perioodist. Aga noh, meie kogud algavad pigem sealt 19. Sajandi lõpuperioodist ja meil on hästi suur kogu, kõige suurem selline ajalooline fotograafi kogu Jaan Riiet, kes oli aktiivne fotograaf 19. Sajandi lõpul ja 20. Sajandi keskpaigani, toimetas Viljandis oma ateljees seal ja meil on 70 000 tema klaasnegatiivi. Ja nüüd kaks projekti, esimene projekt, mida me praegu teen ja mille digiteerimist lõppes, sealt tuleb 8000 Jaan Riieti klaasnegatiivi ja teises projektis tuleb 45 000 Riieti klaasnegatiivi. Et paljastub selline väga huvitav läbilõige ühiskonnast 20. Sajandi algusest. Ja meil on ka Ida-Virumaa fotograafide negatiive Virumaa muuseumist ja Narva muuseumist. Kindlasti väga huvitav materjal. Aga kuidas inimeste fotode jäädvustamine või fotole tegemine on saja jooksul muutunud? Seda on ka huvitav olnud jälgida. Ja noh, ma kindlasti ei pea ennast mingiks spetsialistiks selles valdkonnas, aga selline, kui fotograafia meedium sündis, siis need säritamise ajad või pildi loomise ajad olid pikad ja esimestes ateljeedes olid sellised peatoed inimestel küljes, et nad ei liigutaks, sest ühe pildi tegemiseks läks 30 sekundit ja siis olid sellised kivistunud nägudena inimesed. Ja see kandus ka päris hästi edasi tegelikult sellise visuaalkultuuri, et kui fotograafia muutus nagu kättesaadamaks, siis noh, ütleme nii, et vähe naerdati nende piltidel. Nojah, kus sa tulnud on, et passipildi ei tohi naeratada või autojuhi lubade peal pildi peal. See on huvitav, et sel, ütlemegi nii, et sellel fotograafia sünniperioodil kõige oleks naeratusest pilti näinud, siis see oleks päris nagu ehmatavalt mõjunud. Aga 20. Sajandi alguses ja siis edasi, et kui fotograafia muutus rohkem nagu käepärasemaks, siis hakkas rohkem selline igapäeva elu jõudma fotograafiasse. Aga siia maani, noh, inimesed tegelikult kaamerat nähes tarduvad täiesti ja noh, eks mina ka, et noh, teadakse, et fotograaf ise nagu ei oska üldse pildi peal olla. Et see ongi huvitav, et näiteks kui ma mõdesid pildistan, siis et on näha, et kui sa alustad nendega pildistamist mingit sessiooni näiteks, siis alguses nad on kivist näod, et tuleb pildistada niimoodi, et nad üldse aru ei saagi. Vaata, on veel sõike ütlus ka, et kas sa oled fotogeeniline või ei ole? See on huvitav, jah. No, eks seal on mingit tõde kindlasti ja noh, kõik on sellises nagu perspektiivis on ju sees, et mis sa nagu fotograafina otsid ja kuidas sa saad fotograafina inimese nagu sellisesse fotogeenilisse seisukorda, aga mina siin väga palju kaasa rääkida ei oska, sest ma inimese pildistan väga harva. Ja kes hindab üldse, et mis on ilus ja mis ei ole ilus. Just. Aga kas sa oled läbi oma töö saanud võib-olla uusi huvitavaid teadmisi just toile kohta teada? See on huvitav teekond olnud, sest näiteks kui ma läksin just filmiarhiivi tööle 2016 aastal, siis just sai digiteeritud selline huvitav kogu, mis oli leitud Stockholmist kuskilt seifist.
Ma siin võin tegelikult liieldusi teha, et kui arhiivitöötajad kindlasti oskaks sellest paremini rääkida. Ja seda materjali ma tegelikult on isegi Toilas näitamas käinud. Aga need olid esimesed värvilised kaadrid, ühed esimesed värvilised kaadrid, mis Eestis filmit on ja olid just siin Orulossis ja Pätsist. Ja lisaks sellele materjalil oli seal juures viimane avalik Pätsukõne. Et ma läksin arhiivi ja ma puutusin kohe Toilaga kokku, et see oli väga huvitav. Toilat ja selle kujutamist arhiivis ma uurin siiamaani ja see on väga huvitav teema minu jaoks. Sest just arhiivide põhjal tehakse palju sellist kokkuvõtteid, et kui ei minda kogukondadesse just materjali uurima. Et huvitav on see näha, et mis nagu Toilast nagu nähtav on arhiivides. Ja peamiselt ongi selline nagu kuldne lossi- ja pätsuperiood seal nähtaval, mis on tegelikult üsna väike periood. Sellist nagu 90-test ja nõukogudajast materjali on väga vähe ja nõukogudajast eriti, sellepärast, et see arhiivi perspektiivist tundub nagu selline tühi auk. Aga see on see, kui fotosid vaadata. Aga kui dokumente minna uurima, siis sealt paljastuvad igasugused huvitavad lood, kuidas see kogukond on arenenud ja seda saab pikalt uurida. Ja kas sulle tundub, et vanemad inimesed kuidagi pelgavad jagada oma vanu fotosid või jäädvustusi? Ma ei tea, ma ei ole väga palju pöördunud veel vanemate inimeste poole austades sel teemal. Aga mida, kas peaks? Kindlasti peaks ja siin on kindlasti ka roll lastel ja lastelastel, et rääkida oma perekonna lugusid edasi. Minu kogemus on see, et inimesed meeleldi räägivad. Sa pead lihtsalt seda huvi välja näitama selle asja vastu. Et paraku ongi, et see sinna arhiivi jõuab pigem nagu selline suure narratiiviga materjal, aga ka väiksemaid narratiive. Aga paraku on see, et seda suurt narratiivi jõuab rohkem ja see on see, mis räägib kohtadest ja ruumidest. Aga mida iga inimene saab teha selleks, et nii-öelda jätta oma mingisugune pärand nii-öelda sinna teie arhiivi, meie arhiivi? See ongi huvitav küsimus tegelikult, sest viimasel 20 aastal on kuum võtme teema digiteerimine. Ja digiteerimine siis sellel eesmärgil, et seda materjali päästa, sest vanad fotod eritavad hõbedat, mis tähendab seda, et nad vaikselt kustuvad. Ja kustuvad ka inimesed, kes nendest rääkida oskavad. Nagu mainisin, et suured narratiivid jõuavad lihtsalt arhiivi. Aga mida igapäevaselt inimesed saavad teha, on rääkida oma vanematega. Digiteerimine ei olegi seal kõige tähtsam element. Kõige tähtsam on kirjeldus. Et mida see pilt ütleb? Kui su vanema on läinud, siis sa näed seal inimesi ainult. Et oligi huvitav nagu situatsioon 2016 aastal, kui ma olin just arhiivi tööl läinud, meil olime jõululauas ja vanaisa juures. Ja vanaisa ütleb, et kuule, et sa töötad seal arhiivis, et mul on siin mingisugused negatiive. Tuleb välja, et tal olid esikus, niiskes esikus, 40 aastast vedelend pakk klaas negatiive. Ja mille autor oli siis minu vanaema vend, ehk siis mu vanaisa ema vend. Kuidas sa siis reageerisid, kui seda karpi nägid, oi, kuidas sa neid hoidnud oled? Jah, et see... Ma ei osanud kuidagi reageerida sellepärast, et ma olin nii värske arhiivis ka veel, et see materjal tundus minu jaoks nii võõras austeldus, et tundus nagu huvitav, et see materjal oli olemas ja kui ma arhiivis nüüd lahti tegin, siis nad tegelikult olid väga head seisukorras. Eks kõik, kas see on niiskus või mitte, tegelikult stabiilne keskkond on kõige parem materjalile. Ja digiteerisin ära need kaadrid ja paljastus ka selline huvitav 30-ndat natuke varem, natuke hiljem materjal Viljandi kandist, et mu vanaema vend oli selline amatöör, semiprofessionaalne fotograaf, kes pildistas inimesi. Sealt leidsime tuttavaid figuure, aga kuna vanavanemad olid läinud juba, siis me ei osanud neid rohkem kirjeldada. Kõige suurem aspekt ongi kirjeldus tegelikult siin, et kui fotokujutus on lihtsalt anonyümne, siis ta on ka väärtuslik. Aga sa ei tea, millal see on tehtud, kes seal peal on, mis emotsioonid olid, mis üritused? Tema väärtuses on selles, et sellest saab rääkida foto ajalo kontekstis ja loota, et keegi kunagi seda oskab kirjeldada.
aga kui puudub see inimene, kellel puudus kokku puuda selle kujutatuga, siis see on lihtsalt kaab unustusse. Aga kui me vaatame korraks tänapäevaseid pilte, et sina kui vaatad pilte kui spetsialist, mida sa üldse nendes hindade vaatad? See on huvitav. Mul on natuke rikutud pilt, ma arvan. Sellepärast, et puutun hästi palju kokku erinevate teooriatega. Ja see kindlasti suunab minu mõtteviisi. Aga öeldakse, et mingisugused uued platformid on halvad, on ju. Ma ei läheks kunagi nii kaugele. Ma arvan, et see on väga huvitav, kui meil on Instagram ja meil on TikTok, et see paljastab mingisugused uusi huvitavaid subjektiivsusi. See, mida minu pilk otsib, on see motivatsioon selle pildi tegemisel. Et miks ma selle üles panin? Ja mida sellega näidata tahad? Sest isegi kui sa ei teadvusta seda, siis sa vaatad teiste pilte ja need suunavad sind. Ja see moonustab mustreid. Ja mina vaatan neid mustreid pigem. Aga samas, mind ennast huvitavad ka sellised affektid, ütleme nii. Väga halb on nende sotsiaalmeedia platvormide puhul see, et sa vaatad seda materjali kadedusega, mingisuguse kadedusega ja sa tunned, et sa jääd milleski ilma. Selline FOMO on selle fear of missing. Miks minul niimoodi ei ole? Just, et miks mina ei ole see, et mul on jalgaige praegu ja ma vaatan, kuidas inimesed jooksevad ringi ja siis ma tunnen, et ma ei tea midagi piisavalt. Või näed kedagi aktiivselt tööd tegemas või trenni tegemas. See on kadedust, et tekitab materjal ja see on tegelikult sellised ebameeldivaid mustreid nagu loov asi. Aga mina pigem, jah, mind just huvitab, et kas see on negatiivne või positiivne, aga ma pigem vaatan sellise uurija pilguga, et mida see nagu, et kui sa paned pildi üles, ma ei tea, mingisugusest maastikust, et mida sa sellega öelda tahad, kuidas sa oled seda pildistanud, mis rakursi alt seda, et kas sa ise oled ka seal peal, mis filtreid sa sinna peal paned, mida sa nende filtritega öelda tahad, et see materjal mind huvitab selles osas küll, aga see uurija pilk vahest kustub ka ja vahest ma satun ka sinna auku, ütleme nii. Aga mida sa arvad selfidest? Kas need loovad ka nagu mingit väärtust sinu jaoks? Kui ma vaatan Instagrami kui arhiivi, siis see on huvitav, ma saan jällegi jälgida neid erinevaid motiive seal, mida kujutatakse. Aga kui see on lihtsalt selline, mis tihti peale ongi nagu selline selfi, kui selline endast tehtud pilt üles postitatud, on see sellise kiire reaktsiooni nagu otsimine. Et küsimus on see, mida sa selle eeskujuga lood. Millal sa viimati selfi tegid? Mina selfisid ei olegi vist postitanud. Aga teinud? Selfisid ma teen küll. Ma teen neid aega ajalt, et mingit emotsiooni võibolla tuttavad edasi anda Messengeris. Et sellist nagu, ma lähen hommikul välja, teen pildi ennast, seda ma pigem ei tee. Aga räägime sellest ka, et nendes tänapäeva fotodes on ju väga palju sellist võltsi, on ju. Et kas seda oli ka vanasti? Kas sa seda nagu märganud, tähele pannud? Et vanades fotodes on ka nagu sellist võltsi olekut. Ja kuidas see väljendus? Selline võlts, küsimus on, mida see võlts seal tegelikult mõtled on. No mõnikord on ju juba see filter võlts näiteks, et miks ma selle sinna peale panen, kas ma panen ta sellepärast peale, et näiteks värvid on ilusamad või ma panen sellepärast, et see muudab mu nägu näiteks ja siis ma tundun, et äkki ma olen ilusam jutumärkides on ja näiteks, siis see ju ei ole juba mina. No muidugi, sina oled. Mina näen küll sind seal, sinu ambitsioonis tegelikult on ju. Sa näed seda läbi. Kõik on tegelikult lihtsalt, et tegelikult seda nimetakse, ingliskeeles on selline asi nagu suspension of disbelief. See on põhimõtteliselt situatsioon, kus lähed teatrisse, sa näed, et sul on maalitud mingisugused taustad. Sa tead, et tegelikult võibolla halvasti isegi maalitud on ju. Aga näitlejad kutsuvad sind sinna keskkonda ja sa pane enam seda tähele. Et need filtrid muutuvad ka selliseks nagu ebausuks, ütleme niimoodi. Me teadvustame neid, laseme neil olla, aga me mängime ikkagi seda mängu edasi. Jah, ma tean, et see ei ole mina, aga ma panen ikkagi. Mm-hmm. Aga tavaliselt sa näed läbi siis, kui inimest päriselt näed. Siis ta selgus hetk. Kindlasti siis, et kui sa inimesi kokku puutud. Aga see vanade fotode võlts. Jah, ma arvan, et see on alati olnud. Et
et meenub huvitav seik, kaks näidet tooks kindlasti. Üks seik on see, et mind huvitas mingi hetk nagu vaimude kujutamine fotodel. Ja 19. sajandil olid sellised spetsialistid, kes läksid inimese koju ja pildistasid tema kodus inimesed portree, kus oli ka vaim peal. Kas spetsialist on jutumärkides? Jaa, kindlasti, sest noh, see on siukene sooja õhu müümine, on ju. Aga kuna see meedium oli nii uus vaata ja noh, oligi niimoodi, et nagu retushiga oli põhimõtteliselt tehtud sinu teine inimene põhimõtteliselt juurde, väga lihtne tegelikult manipuleerida kujutist, aga see meedium oli nii uus, et see nagu töötas selliste nii-öelda nagu, sellise nagu lihtrahva peal, ütleme nii, et noh, see kadus jälle. Aga selline võlts või selline, see temaatika tuleb sisse päris varakult tegelikult fotograafiaga juba, on see, et kas see on näiteks propaganda fotograafia, kas see on kommertsfotograafia, et noh. Väga huvitav oleks ju uurida ka seda propaganda pildi ajalugu. Millised need esimesed nii-öelda valimispildid olid? No ongi huvitav näiteks 30-ndatel, kui Stalin hakkas oma nii-öelda sellist nagu sõjaväe sellist nagu tippu põhimõtteliselt nottima, et tegi seal nii-öelda kohendusi, siis päris mitu korda oli niimoodi, et kuskil oli Stalinist ja mingis seltskonnas pilt ja iga uus kord, kui seda pilti näidati, siis üks inimene näiteks oli kadunud sealt pealt. Et Nõukogude Liit seal alguses väga aktiivselt kasutas seda retuši ära ja seda on läbivalt kasutatud erinevate propaganda eesmärkidel. Aga noh, kommertsfotograafias on kindlasti see iha tootmine, et kui selline eelmise ajandi keskpaigas selline reklaam muutus võimendus, ütleme nii, siis üha rohkem ja rohkem hakati ära kasutama neid seda fotograafiat selle puhul, et näiteks noh, ongi suitsetamine, on ju, et enne 60-ndaid peeti suitsetamist isegi tervislikuks, on ju, aga 60-ndatel öeldi nendele tubakafirmadele, et ei tohi enam nagu suitsetamist propageerida, vaid nagu reklaami teha, et ei tohi nagu suitsetamist näidata pildil. Ja siis näiteks Marlboro mees, kuulus figuur, oligi nüüd hakkasid elustiili kujutama. Et mees kuskil kauboiga sõitmas, vaba mees, et sellise sloganid seal juures, aga see kujutis oli sellise nagu iha tekitav, et isegi kui sa näinud seda mees suitsetamas, ja seal, aga Marlboro nagu pilt oli all, sa tead, et see nagu tekitab mingit emotsiooni. Aga noh, need filtrid, see on kõik tegelikult sama klišee, et see asi, mida ma olen uurin näiteks, magistritöös uurisin just fotofiltrit tegelikult. Ja väga palju uurisin seda, et mis filter ma ise olen kasutanud ja mis olid selle ajal populaarsed. Aga see töö jõudis tegelikult välja selleni, et Instagramis hakkas siis 2016 umbes populaarsust koguma selline nagu teemaviide ehk hashtag. No filter. No filter. Et see on huvitav, kuidas see muutub tegelikult oma, et nagu filtriks tegelikult see nagu taatlus, et see on puhas kujutis. Siin ei ole mitte midagi muudatud, enamuses on kõik muudatud tegelikult. Isegi kui ole, siis see nagu taatlus seal juures nagu taotleb mingit autentset nagu elamust. Et see kõik on selline, noh, see ongi see visuaalne nii-öelda kirjaoskus, mis meil areneb. Et kui sind fotograafi huvitab, siis kindlasti uuri seda visuaalse kirjaoskuse aspekti, et mida fotograafia kujutab. Kas lähtudes sinu tööst võib öelda, et sa elad natuke rohkem minevikus kui teised, kes ei tee sellist tööd? Jah. Ja tegelikult on ju kõigil ainult see praegune hetk, mis on, aga sina nagu elad natuke rohkem minevikus. Ma olen võib-olla terve elu seda tunnud tegelikult. Mul on selline tugev nagu vaatleja positsioon. Et see, kas see on kujutis minevikust või olevikust, siis nagu see vaatlusmoment nagu mind huvitab. Aga paratamatult jah oma töös. Ma puutun väga palju minevikku kokku. Aga see on minu jaoks väga huvitav, sest mind huvitab see, kuidas ajalugu on nii-öelda konstrueeritud. Kuidas erinevad narratiivid on loodud ja fotograafil on väga suur roll selle juures. Aga milline sinu enda looming on? See on hea küsimus. Igal kunstnikul on selline artist statement, et kui sa teed taotluse, siis sa paned sinna juurde, millega sa tegeled, kas ikka kiire on nagu lifti kõne. Nii, ja see on. Tuleb kohe 1, 2, 3. See muutub tegelikult igal kunstnikul ajapikku. Et
Ma saan aru, et väga tähtsal kohal on aeg, ruum, kohamälu. Just. Ma arvan, et need võtavad väga hästi tegelikult kokku. Et mind väga, väga võitavad kohad. Et ma arvan, et see on väga tugevalt seotud sellega, milline side mul selle pargiruumiga tekis. Et päris paljud nagu kunstnikud, noored kunstnikud tegelevad iseendega. Ja minu esimesed tööd kindlasti rääkisid ainult iseendast. Ja kui ma sellest nii-öelda natuke välja kasvasin või siis mu huvi natuke muutus, sest noh, mõned inimesed tegelevad elu lõpuni iseendaga ja ma tegelen ka tegelikult. Lihtsalt see, ma tundsin seda, et võibolla tahaks nagu endast nagu väljapoole vaadata. Aga viimased tööd keskenduvad kindlasti mingitele ruumidele et, ja fotograafiale kui fenomenil ise endale. Et mind huvitab väga palju see mäletamine kui tegevus ja see, kuidas mälestusi konstrueeritakse, kuidas ajalugu konstrueeritakse. Sinu loomingus on tähtsal kohal ka helid, et me oleme ju teinud ka koos ühe ägeda projekti Orupargi promenaadi raames. Et räägi nendest helidest ka. Ma valmistasin 2015 aastal ette oma esimest isikunäitust ja ma tahtsin selle teha Toilas. Ja see rääkis tegelikult sellest, kuidas ma fotograafiani jõudsin. Ja kuidas see on seotud minu selliste erinevate nostalgiliste emotsioonidega selle hetkel, kui ma olin tegelikult Toilast juba lahkunud. Et mind väga huvitas see, et kas mul on Toilaga suur nostalgiaside ja et milline see nostalgia on. Kas see nostalgia on nagu selline, ütleme nii, kas see on natuke ebatervislik, et see lihtsalt otsib mingit suurt sümbolit ja tahab selle toetada, et see on selline tore, mugav ja soe koht. Või see keskkond kuidagi toetas mind tegelikult ja toetab jätkuvalt, et ma uurisin selle koha inimgeograafiat ja ma uurisin selle koha sellist nagu sümboolset ruumi. Ja selle inimgeograafilise aspekti juures ma käisin hästi palju pargis öösel üksinda ja ma hakkasin seal ka helisid salvestama, et mind väga huvitas see, et kuidas kuulata neid helisid väljaspool seda parki ennast ja kuidas nad suudavad rääkida sellest kohast. Ja sellele näitusele tuli ka selline heliline taust juurde, et näitus toimus seal Toila seltsimajas meil. Ja siis mingist hetkes see heli hakkas oma ette elu elama, et mind väga huvitab selline asi nagu fonograafia, et see noh, fotograafia on siis nagu valguse püüdmine, valguse kirjutamine tegelikult. Siis see fonograafiat võiks nimetada siis selliseks nagu heliga kirjutamiseks. Et mind huvitas, et kuidas sa saad kohast rääkida läbi heli. Ja siis sündis selline helimaastik, millel oli selgelt lineaarsus, et see algas helidega hõbeallik koopast ja liikus mööda jõge randa välja. Ja siis ma esitasin selle hõbeallik koopas, mis on minu arvates üks unikaalsemaid ruume Eestis, kus helisid esitada, sest need liivakiivi seinad on, see on nagu stuudio põhimõtteliselt. Et see on üks toredamaid kogemusi, üks meeldivamaid kogemusi, mis mul on olnud, kui ma selle perfoka tegin. Mul on sellest väga nagu soojad mälestused. Kui sa teed nagu fotodest näituse, siis sa teed mingi ruumi valmis ja sa ise ei ole juures väga palju, kui inimene seda kogeb. Et noh, tegelikult, kui sa saad sellist koheset nagu tagasid, et sellel, mis sa teed, see on minu jaoks väga huvitav. Ja ma mäletan, et kui ma esitasin seda helimaastiku, siis kõige paremini tuleb meelda see, kuidas see Ipp Lamp, minu korvpallitreener, istus ja kuulas seda silmad kinni. Et see, noh, need olid kaks maailma minu jaoks, et Ipp oli alati sõike pragmaatiline, temaga nagu oli tegevus, et nagu ma ei olnud teda kunagi näinud sellises nagu staatilises seisus, ütleme nii. Ja see nagu läks mul väga hinge, et ma lõin midagi, mis nagu pani ta kuulama. Mis inimese pani kuulama ja võibolla ka liigutas teda, et see just selle nagu teose koha spetsiifilisus oli väga oluline seal. Et ma arvan, et see on üks mu õnnestunumaid teoseid. Aga kas koroona on ka sind mõjutanud kui loome inimest?
sinu loomingut? Ma arvan, et on küll, kindlasti on. Mul ei olnud just 2020 alguseks näitused planeeritud, et ma, mul ei olnud seda muret, sest noh, näitusemajad pandi kinni. Aga selle aastal on ühte näitust Riias mul edasi lükatud mingi 4-5 korda juba. Aga noh, tegelikult see, ma olen üsna privilegeeritud positsioonis olnud, et ma saan, olen saanud oma igapäevast leiba teenida arhiivis ja ma olen oma projekti saanud distantsilt isegi koha peal olles edasi teha. Aga jah, kindlasti ta on rolli mänginud ja ta on väga palju kindlasti emotsionaalse tasandi rolli mänginud. Ja praegu on Tallinnas selline huvitav näituse projekt üleval Jaani Seegi galeriis Tallinnas. Nimega isolatsiooni dialoogid. Et see oli selline fotomuuseumi poolt algatatud initsiatiiv just selle perioodi alguses, kui Eesti lukku läks, siis pöörduti, seal on kokku mingi 100 fotograafi vist, fotograafide poole, et nad kajastaksid kuidagi oma igapäeva reaalsust isolatsioonis. Ja isolatsioon kindlasti oli väga raske, sellepärast, et noh, see on midagi väga võõrast ja see aeg üldse selle viiruse algusperioodil oli üsna nagu hirmutav tegelikult, sest sa tajusid seda, et inimkond ei ole olnud kollektiivselt sellise nagu kriisi lävel üsna pikalt. Ja siis sellest isolatsiooni dialoogidest osavõttes nagu oli huvitav kuidagi oma ümbrust nagu jälgida, et ja mina olin dialoogis siis sellise fotograafiga nagu Erik Proses ja kokkuvõttes võib-olla ei olegi nagu tähtis, mida igaüks individuaalselt tegi, aga see tervik on nüüd seal Jaani Seegi galeriis üleval. Et kui Tallinnas satute, siis ma kindlasti soovitan seda vaatama minna. No täna räägitakse Ida-Virumaal ka sellest, et oleks vaja koondada loomeinimesi kuidagi ühtse katuseorganisatsiooni alla võib-olla, et mis sina sellest arvad ja kuidas see pealinnas toimib? Et meil on ju turismiklaster on ja kes koondab turismitegijad, teenusepakkujad, meil on rahvakultuurikeskus, kes koondab võib-olla sellest rahvakultuuri rohkem, aga kunstnike ja selliseid inimesi, mis koondaks? Ma arvan, et see on väga oluline teema ja see on midagi, midagi ma selle rundumi platvormi alt natuke tegelesime. On selle kunstniku ja kultuuriinimese, kunstitöötaja, kuraatori sellised nagu sotsiaalsed garantiid seal juures. Et, no, et ongi praegu, et kui sa projekti taotlus esitad, siis sinu tasu on esimene asi, mis aknast välja läheb, kui sa pead hakkama kompromissi tegema. Et kultuuriministeerium tegeleb selle teemaga tegelikult, aga hästi, hästi tähtsad on sellised lobbygrupid, et kaasaegse kunsti väljal on erinevad sellised initsiatiivid, kes saavad kokku, arutavad oma nagu sellise kogukonna muresid ja pöörduvad siis ministeeriumi poole. Ma arvan, et see organiseeritus on parem kui kunagi varem, aga ma arvan, et see on siiski lapse kingades, sellepärast, et see on suuresti seotud nagu selle kunstniku nagu figuuriga ja noh, loometöötaja figuuriga, et kuidas nagu mõõta tema tööd. Et see on üsna keeruline teema, et kas leppida kokku mingit kokkulepitud nagu tunnitasudes või siis tuleks, ma ei tea, panustada mingisugusele kodaniku palgale, et noh, kõik on sellised, noh, on plusse ja miinuseid, on toetajaid, on vastuseisjaid, aga noh, tuleb võib-olla rohkem nagu seda kaasaegset kunsti ja kunsti üldse populariseerida ja seda kunstniku tööd nagu näidata igapäeva inimesele. Noh, muidugi praegu on keeruline aeg, aga väga paljud kunstnikud olid ka hädas, ütleme nii, sellel perioodil ja siimane on. Et kui näitus ei toimu, siis ei toimu mitte midagi. Kas see, et sa oled elanud juba aastaid Tallinnas, on muutnud sind pealinna inimeseks või sa oled ikkagi sellest stiilis, et maal elama inimene? Mul sai nüüd eelmise aasta lõpul sai 10 aastat Tallinnas olekat. Aga nii kui ilm lubab, siis austades ma päris tihti ikka põgenen Tallinnast.
et ma no, ikka väga palju on minu elus rolli mänginud see koht, kus ma olen üles kasvanud. Ja no, ma olen Tallinnas praktilistel põhjustel. Seal on mu töö ja seal on mu kogukonnad, kes tegelevad kunstiga. Mis see tähendab, et ma ei taha siia kanti tuua kunsti ja teisi kogukondi. Aga raske on neid sealt siia kolida? Ma arvan, et see muutub üsna lihtsamaks tegelikult, sest erinevaid projekte tehakse, mis nagu kaasavad väiksemaid kogukondi ja väiksemaid kohti. Aga jah, ma ideaal maailm tegelikult minu peas eksisteerib ikkagi see, et ma mingi hetk elan linnast väljas, mul on maja. Aga kas see on Ida-Virumaal? Kusjuures ma olen jälginud kv.ee-s neid oksjone, mis või neid väljapakkumisi, mis siin Ida-Virumaal või Toilas isegi on ja käsi kokku löönud ja öörunud ja mõelda enda peale. Sest ausalt öeldes, ma ei tea, vana maja ostmine siia kanti on samas hinnas, mis uue korteri ostmine Tallinnasse. Et see on väga ahvatlev. Siiamaani ma ei ole veel reageerinud sellele. Aga pakkumised on olnud ahvatlevad. Väga ahvatlevad on. Ja no, see on kõige olulisem. No, tegelikult meil on metsamaad ka Viljandimaal. Et mul on mingisugune romantiline idee, et kui mul linnas täiesti siiber on, siis ma võib-olla kolin metsa elama. Eriti hakkas see mõte tööle seoses selle koronaga, sest ma sain aru, et, no, et linnaelu korona ajal ikkagi oli väga sükkane, no, kõle, ütleme nii, et pani mõtlema, et, no, et mis on selle nagu elukvaliteet. Aga võib-olla ma olen üksel perioodil, kus ma naudin väga sellist nagu oma tööd ja seda selle tegemist ja see on peamine prioriteet. Aga see nagu Toile on alati mõttes, ütleme nii. Ja siia erinevate projekti tegemine mõttes ja mu kaks sõde käivad Toile gümnaasiumis. Et mul on väga oluline, et nendel on siin hea elu ja mu vanemad elavad siin ja ma olen ise siia sisse kirjutatud veel kusjuures. Et ma alati hääletan ja vaatan, kes siin poliitikat teeb. Aga sinu CV on täis näituste nimesed, isikunäitused, grupinäitused, performanced. Võib-olla räägid veel mõnes põnevast näitusest, näiteks neelatud aeg. Ma arvan, et see on üks mu olulisemaid näituseid. See sündis perioodil, kui ma olin arhiivis just ennast sisse seadnud ja vaatasin fotosid läbi. Kuna ma töötan hästi palju igapäevaselt fotodega, digiteerimisega ja selle andmebaasiga, siis paratamatult ma näen väga palju kujutisi. Ja ühel päeval ma nägin fotosid, mille kohta mu kolleeg ütles, et need olid kunagi salastatud. Ja see tärgatas kohe huvi, et mis tähendab, et mis asi on salastatus ja millal salastatud, miks need ei hävitatud. Ja siis ma hakkasin seda materjali uurima. Ja tuleb välja, et arhiivides, raamatukogudes, erinevates riigiasutustes olid sellised erikogud, erifondid, salastatud kogud nõukogude perioodil. Kindlasti ka Saksa perioodil. Aga põhimõtteliselt no, mind huvitas väga see fotomaterjal, mis oli nendes eri fondides rahvusarhiivis. See oli teise nimega asutus siis, Orka oli selle lühike nimetus. Põhimõtteliselt mis juhtus oli see, et kui Eesti okupeeriti 40. aastal, siis tuli Nõukogude Liidus selline juhend koos nende inimeste, kes siia tulid ja need, kes nende koostööd tegid, et mida tuleb hakata salastama, mis on see materjal ja tuleb välja, et see on siis, see läks kuni tsaari aega välja päris pikalt, kuni Eesti Vabariigi lõpuni siis, 40. aastani, tuli sellised nagu kriitilised allikad salastada nii-öelda. Aga mida mina seal nägin, olid sellised olmelised fotod. Ja kui ma seda materjali hakkasin uurima, siis päris aktiivselt töötas see erifondide osakond esimestel aastatel selle materjali salastamisega ja päris põhjalikud toimikud on järel, mida salastati. Ja olid kolm kategooriat siis, et esimene oli siis kõik, mis oli seotud siis vabadussõjaga, aga selle nimeks oli saanud järsku paperi peal sõda Nõukogude Liidu vastu.
siis tuli salastada rahuaja tegemised Eestis, mis on seotud erinevate poliitiliste ja militaarsete manöövritega. Ja viimaks ka tsiviilasutused, noored kotkad näiteks. Nende tegevus, seda nimetati kodanlikuks tegevuseks. Ja käisin siis seda materjali, fotomaterjali läbi ja mis mul hakkasid silma, olid sellised nagu looduslikud maastikuvaated, mis tegelikult ütleb mitte midagi. Ja mind väga huvitas, et miks nad olid nendes salastatud fondides. Ja tuleb välja, et nad olid osa fotoalbumitest. Ja fotoalbumid salastati tervikuna. Ja sellest sündiski siis näitus filmiarhiivi, mis on kusjuures endine Nõukogude sõjavangla Ristiku 84 aadressil Tallinnas. Ja sinna Kongi blokki ma tegin siis sellise näituse, kus olid suurelt väljas siis sellised maastikuvaated. Ja Kongides sees olid siis need albumid, kus need maastikuvaated pärit on. Ja seda materjali kõike saatis siis selline dokumenteeriv, igapäevatööd dokumenteeriv ütleme kontekst, et olid väljas ka need toimikud, mis rääkisid nende saatusest. Ja selle projekti vältel ma tegin palju koostööd arhivaaridega, et ma sain teada, kuidas arhiivitöö Nõukogude ajal toimus. Ja see oli väga sükkene hea ariv moment. Ja nüüd selle aastal meil valmib ka raamat sel teemal. See peaks juunikuus trükkisoojana välja tulema. Et sel teemal tegelikult ma tahaks ka Toilas teha raamatesitluse. Siis me kohtume jälle. Aga mis üleskutse me saame öelda Toilavalle inimestele just vanade piltide osas? Kui mul on nüüd kingakarbideis vanu pilte, et mis ma siis tegema pean? Või mingid rullid filmilintidega või mis iganes? Me oleme rääkinud sellest Leaga natukene. Et meil on sükka asi nagu Toila topoteek. Ja see on selline kogukonna arhiiv virtuaalne, mis on ajajoonega. Et seda tuleks täiendada, sest seal peamised perioodid on ikkagi sellest kuldsest pätsuajast, ütleme nii. Ja põhimõtteliselt meil tuleks tegelikult teha isegi digitaalkuud Toilas ja seda tuleb organiseerida. Aga ma tean, et Leaga on ka mingis mahus nõus digiteerima seda materjali, et ta andis ka selles oma podcasti intervju sellest teada. Ma saan aru, et see kõige paremini peaks toimuma niimoodi, et ma lähengi inimesele aia taha põhimõtteliselt ja ma räägin talle, mis see on, sest et kuidas muidu jõuda nii-öelda otse inimeseni. Ja, ega ja kinnitada seda, et ma saan oma pildid tagasi. Mm-hmm. Ja pilti keegi ära ei võta. Et tahaks teha ainult digitaalselt kujutised neist ja tähtis on see kirjeldusinfo ka seal juures. Aga võib-olla tuleski teha mingisugune buss, kus on skänner sees juba ja sõirad aia taha ja teed ära ja annad kohe pildid tagasi. Ma olen väga palju mõeld selle peale, et peaks tegema digitaalgut Toilas, et kas või raamatukogu ruumides et tegema ettepaneku, et ma tooks mingisuguse tehnika Tallinnast kaasa ja teeks mingisugused kiirkorras mingid talgud nädalavahetusel, kus inimesed toovad oma neid digitaalsed, neid paperfotosid või isegi negatiive ja vaatame, kui suur kogus sellest tekib. Aga see vajab sellest organiseeritud tegevust. Et seda topoteeki täiendada, et täiendada ka meie koha lugu, sest Toilast on väga huvitavaid kodulugusid, erinevad raamatuid, aga enamus neist puudutab kõik seda sellist nagu kuldsemat aega, ütleme nii, seda esimese Eesti perioodi. Et rohkem tuleks tegeleda minu arust selle Nõukogude perioodi pärandiga, et mis siin toimus. Et kui ma näiteks kuulan, kuidas Reini kirjeldab neid pidusid, mis Toilas toimus, siis ma huviga kuulan, sest nagu see periood on tõesti huvitav, sest kui vaadates arhiivi fotosid ka neid vähesed, mis Nõukogude ajast on, siis on väga huvitav näha, kuidas see ruum on muutunud ja mis nagu infot sa täna kannab, kui palju sa räägib meile tegelikult Nõukogude perioodist, et ei olegi tähtis mingit nagu perioodi nagu ülistada, aga tähtis on nagu teadustada ajalugu. Ja see, et kui keegi tuleb sinna seltsima ja peole, tal on meeles hoopis see teine seltsima ja siis mis emotsioonid ja mälestutel üldse on. Mm-hmm, ja. Mm-hmm. Et see nagu A ja O võrreldes mõne noorega, kes pole seda vanama ja näinudki. Jaa. Aga jah, ma arvan, et siin tuleb võtta selline digitaalkude töö ja tõesti inimeste poole individuaalselt pöörduda. Aga minu meil on alati avatud küsimustele ja ettepanekutele. Peame siis nõu pidama. Mm-hmm. Kas sul on elu eesmärk?
igapäev elades, tööle minnes, Toilasse tulles, lihtsalt olles? Ma arvan, et ma kalibreerin need eesmärki igal aastal. Ma sellel aastal? Sellel aastal on suur eesmärk see digiprojekt ära teha. See suur digiprojekt, mis on väga huvitav kogemus olnud. Seda tulid ameeriklased meil digiteerima. Et see oli väga huvitav meil. Aga ma arvan, et need eesmärgid jooksevadki projektist projektini. Mis on ka okei võibolla praegu. Ma arvan, et see on ka vanuseline eripära võibolla. Aga kus jätad töö kõrvale korraks? Võimalikult palju looduses olla, ringi liikuda. Võimalikult palju tegelikult Toilas olla, oma õdedega olla koos. Näed, ei paisa seda mingit Viljandit. Viljandi on alati kohal, sest mõtles, et meil on seal perekonna surnuaed. Me käisime alles seal metsa tegemas, et ma läksin oma, mu jalg oli natuke parem juba ja siis ma tegin metsa ja läks veel hullemaks. Et see on väga oluline tegelikult ka. Et see oma, ütleme nii, oma metsas töötamine, see on, seal on mingi omaette võlu, ütleme nii. Mis sinu jaoks on elus tähtis? Ma arvan, et perekond on väga oluline. Et ja see hindamine praeguses hetkes, nagu, et mis sul on. Et mul vanaisel oli üleeile sünnipäev. Ma helistasin talle ja me ajasime juttu, me rääkisime. Kun tema on sündinud 45 aastal, siis iga aasta põhimõtteliselt võib teda õnnitleda suure isamaa sõja lõpu puhul. Ja siis me hakkasime rääkima sellest, et mida tema mäletab sõjast ja mis talle räägiti sõjast ja mis ta vanemad rääkisid talle sõjast ja mis sel perioodil juhtus. Ja me rääkisime pikka aega. Ja mõistin seda, et ma hindan seda informatsiooni ja seda tagasi, et praegu väga temaga rääkimist. Lapsena olid teised kogemused. Et see kuidagi väga läks hinge mulle ja noh, siis panebki mõtlema, et võiks tal tihemini helistada, võiks tal nagu tihemini rääkida. Mina soovitan üks hea nipp on, et kui lähete vanemale külla, siis mina näiteks kui küsin sellise küsimusi, et tema töökogemuse kohta või lapsepõlve kohta, siis ma salvestan neid vestlusi, telefoni, diktofoni, et mul on see alati olemas. Kas sa ütled talle ka, et salvestad või? Jaa, olen küll öelnud. Sest et vanaisale ma tegin sellise nagu raamatu, tema eluloo raamatu, kus on siis pildid ja tema kõik see lapsepõlve teemad ja tööteemad ja koolilood kõik. Ja siis ma olen tahtnud oma vanaemade lugusid ka nii-öelda jäädvustada. Aga mulle meeldib see, et nad on alati siis olemas. Et see ei ole lihtsalt, et ma praegu räägin sulle ja see ongi nagu praegu. Aga nagu homme seda ei ole ju enam. See on super materjal. Ma olen ka selle peale mõelnud, et peaks seda kuidagi lindistama. Tõesti, see lindistus on väga puhas nagu vorm, et kui sa kirjutad sellest midagi, sa vahendad seda kuidagi. Ja. Aga kui sa võtad otse tema kogemuse linti, siis see on väga hea asi tegelikult, mida teha. Võib-olla sa siia lõpetuseks ütled veel mõned näituse soovitused? Jaa, hea meelega. Ma seda isolatsioonidialoogide projekti juba mainisin, soovitan väga. Siis teine projekt, mida ma Tallinnas kindlasti soovitan vaatama minna, on arhitektuurimuuseumis võimuvaatlus. Et see on Ingrel Vaikla poolt koostatud arhitektuurimuuseumi fotodest näitus, mis siis, see on siis erinevatest perioodidest, see on valik tehtud 30 000 fotost ja ta vaatab seal erinevaid võimupositsioone, mis on seotud fotograafi ja autorite ja ruumide endaga. Siis koht kindlasti, kui soovitan alati Tallinnas minna, on Eesti kaasaegse kunsti muuseum. Seal on väga huvitavad näitused. See on koht, mida võib-olla väga palju te tea Tallinnas. Siis Tartus ma soovitan kindlasti vaadata meie Rahvusarhiiv 100 näitust, mis on filmi Rahvusarhiivi peahoones Nooruse tänaval. Ja kindlasti alati soovitan otsida näituseid Ida-Virumaal. Et näiteks kindlasti Narva. Narvas on meil selline huvitav koht nagu Narva kunstiresidentuur, mida juhib Ann Mirjam Vaikla. Ja ma tean, et neil on kohe üks suurem näitus seal tulemas. Et kui teete omale Narva nädala vahetuse, siis ma soovitan alati sinna residentuuri minna. Ja siis meil on Kohtla-Nõmmel Eesti kaevandusmuuseumi Valges majas. Seal on siis selline huvitav näitusruum, kus
kus praegu on üleval EKA tudengite näitused ja varsti tuleb sinna kohe üks suurem selline kuraatori projekt Francisco Martinez'e poolt, kes on Ida-Virumaa mõnda aega juba uurinud. Et kui Kohtla-Nõmmel asja on, siis ma soovitan alati vaadata, kas seal Valges majas midagi toimub. Ja alati ma soovitan külastada erinevaid väiksed muuseumid, mis meil on siin Ida-Virumaal. Et kindlasti Narva muuseum, siis Narva Jeesus vaadata, mis seal toimub, siis ka Virumaa muuseumid Rakvere pool ja siis ka kindlasti, mida ma nägin, et meil on Jõhvis muuseum olemas näiteks, et minge vaatama. Suur aitäh sulle tänase vestluse eest ja ma loodan, et kõik kuulajad said siit täna inspiratsiooni ja huvitavat kuulamist ja ma väga loodan, et meid ees ootamas põnevad koostööd. Mina ootan ka väga seda. Ja suur aitäh ka Toila Spaale taaskord, et saame siin mõnusalt podcasti salvestada. Aitäh! Aitäh! Hea kuulaja, aitäh sulle, et võtsid aja ja kuulasid. Me oleme tõesti väga tänulikud selle eest. Ja meie podcastide sarja osas võib julgelt teha vihjeid. Selles osas, kellega teie sooviksite, et me saaret teeksime. Minu kontaktid on selle podcasti juures leitavad. Mõnusat päeva või õhtu jätku ja veel kord suur-suur aitäh kuulamast!